Ashengero jima. Amen. Haleluya. Amen. Mwazisa mahoro. Loko mengo muvugume ngo mukeneye murashonje. Urusengero rw'Imana ntibasonza. Wenda kusengero. Ugarukuru bicareko ngaho. Ayi ni Karuvali pastor. Ni Karuvati. Ikaruvati y'igitambara. Ni Karuvali. Ntivyemera na gato. Imana ntivyemera. Rahira pastor. Ivyo tubireke. Tubandanye ivy'iwacu. Nuko abakeneye kwihana nibaze ngaho Imana tubasenge tubarangireke kwikiganza. Nabutumwa ashobora kuvuga. Ubutumwa tuba turavuga. Namanze ze ngaho tubasengere. Narasa. Mufukame ngaho. Fukamaho. Fukame. Fukame hasi n'ukuri pasi. Fukame hasi kwe. Je kwihana. Ana Imana. Musore. Bali ivy'iwawe. Mbwira. Zovuga. Bivuge nta na kintu bivuge musore bivuge. Mani rakubona Bikubwira turi babiri. Mbwira nta ngorane mbwira. Ndabona. Je dukuri. Ndiba. Uriba? Je mu bisa. Mwisa Yesu shika ntoka. Haleluya mina. Nukuvuga je ndiba. Uriba. Hajya kugatumba. Vuko zose nazimaze. Nkoko wazimaze? Uziba amajyana? Uziba amajyana? Hajya kugatumba. Nkoko ya mbere twahuye yaburiwe. Kamye. Mbona iriko iragenda bari bayikamye nabi mbona kiratambuka nabi. Nanje mvuga ati kweri reka ndayikize. Ndayiba nja kuyijya. Amabata nayamaze. None mwako watumba. None hari bata wabonye urubata runini. Wararubonye gwa mubi nyene yera. Meze nkuko wagafuku gake. Ubwo simbata yanje. Oya si urabona gwari rubyibushe nkuko rumeze uku. Urumeze gute? Uku nyene urabona gwari runyine ukuntu nyene. Ewe vuga iyo mbata. Nayifatiye hamwe hariya muri rya korose rimeze uku. Haha dumanutse nkuko. Ndahabona hariya mu cigobera. Nayifatiye. Orewe. Yari yaborewe. Reka shaka umutima. Waziriye gusa rero yari byoshe uko. Imbata yanje. Imbata yanje. Oya. Ugwa inkorora. Uri kuraniga ba. Oya siniko ndakumenya. Bamo badaye. Urambye ituma wivye imbata yanje. Oya batarugwa rwiwanje. Oya nuhuri ntiyari iwawe. Navyo namenye. Aho nzokoroge. Nisha Nzokoroge. Nzopfidiye. Mvuza genda ngaha. Wewe twabisubiramo badaye. Fukamaha. Bisubiramo. Nuko mwaje kwihana musore. Ngira ivy'iwawe. Maze unamuke ngire witwaza. Mbwira musore mbwira. Ufise ubwabo bwo kubivuga kubera iki kutashaka kubimbya ni kubera iki? Pastor Jeko urabona. Mbwira no musi ngo urabona none mwankuye muhira. Pastor nuko umutima utanyemera kubivuga. Umutima nukwemera kubivuga. Mbwira nana kimwe mbwira. Mbwira musore mbwira. Pastor Jeko. Mbarira. Pastor Jeko. Ujamwe na suyi wanje. Yama isukana ko mana yo mwiju. Uvuze ujamwe na suyi wanje. Kubera ko ari wanje. Umugore wawe kwari twarajyamye. Ega. Namwe nyine abantu muza mwaborewe. Mwe murunguroga mutagosoye. Ujamana ngo mutwetse. Sigwanje. Uvuze ngo umugore wanje mwagizene? Twarajyamye. Madame wanje. Vrema. Ewe. Meuraje. Wakoze kosa rikomeye cyane. Ujamana n'umugore wa pastor. None pastor ngasaje kwihana none. Waje kwihana? Waje kwihana?
Imana ikira guhana. Ene pasa nuchumana none. Uneje Imana ntaguhana. Wumvise nagukorako. Uri muraniga. Umviriza ndikunda kuniga. Umviriza rero umusore. Aha anye waje kwihana. Rero uramukira igituma waryamanye n'umugore wanje. Kumbesha niho mbona unamuka. Iga naravye uje kwihana nga mbona ugo ruhungu korose umwana wanje nikuberi. Agashusho izuru umunwa byose. Kumbe sha urabimbwira neza. Urabimbwira igituma waryamanye n'umugore wanje. Urumva? Kumbe sha murabahehesi. Suko none? Ntumuheresi wewe. Haguruka Imana irakwakira. Ewe ubuze rero ngo umwana w'umuherezi si wanje ugo mubimbwire neza urumva ubuze umwana w'umuherezi si wanje ubuze si wanje Dani baje kari musengeri hagurukire Abakozi Imana mahoro ibyo tubonye mubonye ibiki Bonya mahoro. Wowe rero twagashiramo. Kasi ngende kwica. Abakozi b'Imana. Maze ku mafuka. Uyagwaye inkorora. Haleluya. Araniza. Amina. Imana irakubona musore. Tagisoma ku mugoroba. Abakozi b'Imana. Namahoro. Nuko tugaturangiza miga yacu. Wani kwacha imbere. Sawa. Ndibaza twogira nkuma dusengera kugaturangize tuganuke mu mihana yacu. Dusengera musore. Haleluya. Amen. Dusenge. Imana yacu uri mu ijuru.